No, Frío Centrales Briñe. En estos momentos estamos por aquí con esta neverita, con escarcha. Neverita marca Electrolux, la cual presenta problemas de congelación. Entonces, bueno, ya nosotros estuvimos revisando por aquí. La nevera presenta el filtro obstruido. Miren todo lo que estaba dentro del filtro. Todavía sigue botando. Miren cómo sigue botando. Sucio. Mire aquí. Miren el filtro por dentro. Bueno, todo esto lo tenía dentro del filtro. Bueno, entonces como ven, vamos a cambiar capilar. Vamos a colocar el filtro nuevo. Y bueno, le haremos vacío, barrido al sistema y la pondremos operativa. Bueno, por aquí está el famoso Ronald. Bueno, hermano, Frío Centrales Briñe. Por aquí la sílica se ve bien. Tiene buen color todavía. Pero adentro en el filtro, eso quedó permasado allá adentro. Eso está tapado en la parte de adentro. Todo esto estaba dentro del filtro. Aquí lo destapamos. Pero ajá, mientras tenga esto. Bueno, de todas maneras, vamos a efectuarle un barrido. Pues la sílica se ve que no tiene aceite, no tiene nada. Está sana. Pero bueno, vamos a profundizarla, a hacerle un vacío. Y a hacerle un barrido. Y le colocamos filtro nuevo y la volvemos a prender. Bueno, hermano, Frío Centrales Briñe.